Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Jangmi achiklo niphai 23 arni porphai 1 apor pen Koilamati Durmi hithi rui pen kecho ahithi mate Koilamati Deigrum adolong kimi adim pen bike, car hum 300 pachedengsi loti suding Avinash Ronghang pahai nang lapen NDF long live pu kehang ase lapen gari motor arki ase angtong pa-um phlup anpinlo. Non malom Nilip ahavar along ta non kevangji MAC bangphu kilik mate election apor nangkatebok bom pen ajok mei thai kepaman pon ongbomlo. Koilamati Mini Stadium Deigrum athoi along Nilip Democratic Forum mate thihek pen NDF public rally mate rat ameipi paman pon. Bangso amei NDF ameiphu Bilison Terang ahin pen mei chepahemphu ponsi NDF kongchunbang Benting Terang ahin pen alohi kepachini apor enponlo. Lapen NDF keseng pon nangkok alamthe kethan pon abang NDF lamjai sarpo Sujit Timung ahin pen klardak alamthe than ponlo. Mei along alohi aman pen NDF candidate Avinash Ronghang chetongdunsi mei along lamthe kejai pon ke Nilip ke kedamtang aningkan BJP aphan pahailo. Bonta sai keklem ke development quality compromise si klemrong mate sai klem pamemedet lapen patangtedet si ke-ong. Keklem asai jasemet tovar kaselam ningkan isi hini angbong aphi aduk jangplung chetharplung ason. Lake Nilip arat aphan development amen pen kepamanghu binonglo pusi Avinash Ronghang mei along than pon. Poisa do, seta untied fund poisa kam keklem ta sob kepatangte. Quality compromise. Quality compromise akam side nanglitum theklonglo. Ningkan hini angbong tovar chetharplung chetharplung akam seta nangklem. Lasi lake nanglitum aphan nangchobai alam don atum, pini MAC ajakong ave kali, Nilip along MAC ajakong thepik, lapen MAC chot ta Nilip aso. Laso amei along ongdung Borpung, Tarapung, Chokihola ahavar, Koilamati ahavar pen chetongdunsi bang 303 armu chetongdun. Langsomepi Adivasi akhei atum ta kedamtang BJP aphan pahaidunlo. Seta pini arni anta tovar pen chenglok thang akerap ta longdunde. Kadokave atum non kevangji ke NDF alongsi rong isi ta vote joklapsi pahaidunpo pusi pherangke athengno ningjepon. Meeting হৈছে, তাত আমাৰ অবিনাশ ৰংহাং ছাৰে আহিছে, আমাক ভালদৰে বুজাই গৈছে। আৰু যি যি আমাক বিজেপি চৰকাৰক আমি ইমান দিনৰ পৰা ভোট দি আহিছোঁ, আমি তথাপিও আমাৰ একো আমাৰ গাঁৱত সুবিধা একো দিয়া নাই। আমাৰ ৰাস্তা পদূলিৰ কাৰণে আমাৰ বহুত অশান্তি, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী ৰাস্তা বাট ওলাবলৈ ইমান দিগদাৰ, স্কুল যোৱা সময়তো তেনেকুৱা বহুত দিগদাৰ হৈছে। আৰু আমাক যি আঁচনিকেইটা পাওঁ, পোৱা আছে, এইকেইটা আমাক নিদিয়ে। আকৌ আমাৰ ৰাস্তা বাটৰ কাৰণে বি আমাক বিজেপি চৰকাৰ, কংগ্ৰেছ চৰকাৰ আমাক ঠগিলে, বহুত বছৰৰ পৰা আমি ভোট দি আহিলোঁ, আমাক ঠগিলে। সেইটো কাৰণে আমি এবছৰ আমি তাক ভোট নিদিওঁ, কংগ্ৰেছকো নিদিওঁ, বিজেপিকো নিদিওঁ। আমি এতিয়া ৰংহাং ছাৰে যি আমাক বুজাই গৈছে, তাকেই দিম আমি। তাৰ পৰা আমি যি সুবিধা পাম, এইটো আমি লাভ কৰিব বিচাৰোঁ। আমাৰ পৰা এনেকৈ মানে। Laso ahut Koilamati Nambor Langsomepi NDF convener Bimol Ingti, Anil Teron, Panjan, Hirhiri lapen Merabheti Bitor Colony NDF convener Polgreson Kathar lapen Highway Killing NDF Women Wing Alisa Terangpi, Priscilla Katharpi, Roli Ingtipi lapen rong asar atum ta chetongdun. Laso ahut lunsepo Prem Terang lapen ari asangho atum ta chetongdunsi rat atum athengno lun parjutekang. Lalo, itum ajar le klem-ik pusi itum democracy along rat chepaklang kenangsot pusi itum. Koilamati havar along atta polling station along abangke rat atum NDF aphan ko-an kroi ma kroikre ma pu laso alam theklong, seta pini abang angthek abang me pamelo. Lapen ke dak abangke Koilamati along abangke NDF ajakong do pamelo pusi ningthelo, lapen kevangji apor sa dak abangke atta PS polling station abangke kehaiji angring thepik. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.